saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo ĩndĩ kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa kana na nĩ wa matukũ 7 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ tũũmanĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nũtũla mũtĩ amwe ma atongoi ma kĩũteti kuma kauntinĩ ya Masakũ, ala wamakonya ta methĩĩtwe maitũmĩka nĩ avinzani ma kyama kya Wiper kũtata kwenda kũete mũaanĩko kyamanĩ kĩu kya Wiper. Aimakũlya mevetane na mũtuo ũsu, na ĩngĩ mayĩvetana na kwenda kũete mũaanĩko katĩ wa mbaĩ ya Mũkamba. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ, Mwangangi nĩwatũla mũtĩ amwe ma ateti kuma kauntinĩ ĩsu ya Masakũ ala makonany'a na kũnyaĩĩkya nzeke ite na ũw'o kwony'a kyama kya kĩũteti kya Wiper, aiweta ta mena kĩeleelo kya kũkĩvaka ndaka kyama kĩu na ĩtina kwenda kũlulutĩkya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala makĩkwete mbau. Eka nĩkũlye andũ ala make kũthi kũũya State House, kana Ikulu, kana ovisinĩ wa mũsumbĩ, makai makakũnwa tumbo jeki, makanewa mbesa na mayũka ũtavĩka kũũ Ũkamba, maekana syĩndũ isu na meke kwenda kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba. Specifically, nĩenda kwasya Nzioka Waita, wĩĩtye kĩvĩla kya Masakũ. Na ũyĩtye kĩvĩla kya Masakũ, eka kwenda kwananga kyama kya Wiper, na eka kwenda kũmantha kĩtumi ũkenge Akamba kĩla kĩnatumie ũsemba kũũya kwa UDA. Kwasya ngewa ya kana atĩ ũnonie vai fairness ya nomination. Kyama kitũ kya Wiper nĩtekalile ta NEC, na twaasya kĩvĩla kyoo, ivĩla syonthe ila syĩkalĩlĩtwe ngengele yakũnwa, kĩla mũndũ nũnũũthi akamanthĩa nĩveimbwa fair, free and credible party primaries kana nominations. Kwoou eka ũtinda ũtembeete kũu ũithi ũyasya ũnasembie wathi UDA nĩ kana ũnengane sababu confuse Akamba. Kyu kĩivo, eka nakyu pyũ. Na kĩla ũnaendie waikũea kũũya State House, noĩw'a ũkĩsĩ, na noĩw'a wĩsĩ kĩla kĩtumĩte ũtũmwa vano. Na nĩngwenda ndineena vu nasye, mũndũ w'onthe wĩ kyamanĩ kya Wiper, tafadhali, eka ĩkalaa, teke ĩkala amwe maitũ tĩtandamele, tĩkale embwa tĩ kyamanĩ, twĩkale kyamanĩ, embwa tũivo tume. Nũndũ vaa ve andũ mbee ambunge amwe maendie makũnwa njeki vaya State House. Mooka mbee makũnĩa mũswada ũla watumie kũimbwa na Gen Z revolution. Gen Z mooawa ũndũ manooiwe aingĩ. Na masyoka ĩngĩ makũna mũswada, kyama kya Wiper kyaĩtye Gachagua ndakakũnĩwe kula enũke. Makũna kula ma impeach. Na nĩweta ndiweta Patrick Makau wa Mavoko. Na njumbe ala angĩ. Naeka ũtinda kũu aneenete, aineena, aiolota party leader kũu syathĩnĩ syake kũla ũnũũthi. Ũyĩthĩa olota party leader His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ta kĩvĩsĩ. Patrick Makau, nenga Kalonzo ndaĩa. Ĩla ũvũthya Kalonzo, wĩvũthya mbaĩ ya Mũkamba na wĩvũthya Kenya na wĩvũthya andũ ma ndunia ala manengete Kalonzo ndaĩa. Kwoou ithyĩ ta region ĩ, mũndũ ũla tĩsĩ na tĩsĩ ũkĩte ta mũsumbĩ wa thanthatũ nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na ethĩwa mwĩthi kũũya State House, mũkai mũkanewa, mũkakũnwa njeki, na mũinewa opportunity, mũiĩwe ndai, mũkatavĩke ila syonthe mũye, mũkatavĩke na vu Ũkamba kana mũaanie ng'o, kyu mũikyona. So, nĩmũkũlya kwa ndaĩa, vandũ va syĩndũ isu syonthe mũendesye sarakasi, kũjustify ũndũ mũũtũmĩka kũya mũinewa mbesa mũke kũaany'a vaa Ũkamba. Ekai kwenda kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba. Yai mbesa syenyu, na mũyĩkala o nesa, na mũyĩkala naitũ Akamba twĩkale. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwathingĩlĩla kana ngwatanĩo ya ũlei ĩkaũngamya mũteti o ũmwe kũsindana na President William Ruto sakuaninĩ mũnene wa 2027, aiweta kana ve ateti ana me ũlei ala matũmĩtwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza na kũtuma ene nthĩ mekĩa kana mekĩa ve na mũaanĩko katĩ wa ũlei. Aiweta ngwatanĩo ya ũlei nĩyĩũngye na ũũmwe. Aineena na ene nthĩ kĩsionĩ kya Gatanga kũũya kauntinĩ ya Murang'a, Gachagua nĩwakany'a ala me ũlei ala meũtũmĩka ta masipai ma kũtwaa ũtũmani, aimatavya mataanĩsye na kĩu. Gachagua ĩngĩ nĩwasya kana we nĩwĩyũmbanĩtye kũnenga mwanya w'onthe ũkasakũwa nĩ ũlei ũkũlũkya kĩvendela kya ũpresident, na ũlei w'onthe ũkakwata mbau ũla wĩsakũwa. Yenu. Kasongo ameweka watu huko ndani kuja kusambaratisha upinzani. Na mimi nimejaribu kuambia nyinyi hamsikii. Jana nimeona kiongozi moja wa chama ambaye iko katika upinzani ameenda pale kwa TV kujaribu kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Ati anasema Riggy G akisimama, ati Kalonzo ataenda wapi? Ati Riggy G akisimama, Matiang'i yako wapi? Huyu ni kiongozi anajifanya ako pande yetu, lakini anatumika na Kasongo kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Mimi ningetaka nitangaze leo, Riggy G hataenda kwa debe bila makubaliano. Riggy G atakuwa kwa debe kama atakuwa ni yeye the sole candidate wa opposition kufukuza William Ruto aende nyumbani. Doctor Kalonzo Musyoka ndio atakuwa kwa debe, atakuwa kwa debe kwa niaba yetu. Riggy G atakuwa amekubali, Matiang'i amekubali, Martha Karua amekubali, Eugene Wamalwa amekubali, kila mtu amekubali. Doctor Fred Matiang'i ndio atapeperusha bendera yetu, atapeperusha. Riggy G atakuwa amekubali, Kalonzo atakuwa amekubali, Eugene Wamalwa atakuwa amekubali, Martha Karua atakuwa amekubali. Kwa hivyo niambie huyu kiongozi anajifanya ati yeye ako kwa pande yetu, anatumika na serikali kujaribu kuleta uhasama kati ya viongozi ya upinzani. Yule kiongozi atapeperusha bendera yetu, tutakuwa zote tumekubaliana na Wakenya, ndio tukuwe na one candidate peke yake ya kupambana na William Ruto aende nyumbani. Riggy G anasema kama haitakuwa ni yeye, ikuwe ni Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Riggy G mwenyewe na wafuasi wake mamilioni wataunga mkono Kalonzo Musyoka apambane na William Ruto. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masaku Mwandu, Joyce Kamene Kasimbi, yu asya kana silikalĩ nĩvalũkĩte kũsũngĩa thĩna wa mawĩa kwĩ amũika vaa Kenya, kwĩthĩwa ũtalo mũnene wa amũika ũte na mawĩa. Kamene asya kana ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua yĩ na maũndũ matonya ũseũvya myanya ya mawĩa, ateo silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩvathũla mĩlati ya vata vaa Ũkamba, na ethĩwa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka akosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka ũkĩte, maũndũ makalũngala na amũika makakwata ũndũ wa kwĩka. Syana mbingĩ ite mawĩa, na especially siminĩte ma university, syĩkĩte kĩĩ, syĩkĩte kĩya. Na onthe kyasya wĩsĩ maiĩka computer. At least ameona opportunity nĩmeka, nĩmeambĩĩa ũthi through na ĩmetha mailika colleges. Ti mũvothee, nĩnĩasya ti mũvothee nũndũ nĩnĩsĩ 2027 akekalĩla kĩvĩlanĩ kĩu. Alika vaya ũndũ na akambĩĩa eka ũsawa. Ũkethĩa nĩ ũsawa, ũkethĩa syana sitũ isiũkwata opportunities sya kũya. Vate ũsawa, maũndũ maikesa ũseũva. Ũmũnthĩ ũkekĩa kĩvĩlanĩ, nona Konza City yĩtha ĩipungũa. Lakini ĩkilasya nũndũ nĩ ngalĩ ya Eastern ĩilika ĩla tetie mbesa, mwana inyu no mwete nũndũ it is university a Konza City ĩkathela, ũmũnthĩ no thĩandĩke andũ not more, less than 5,000. Lakini ĩikilo ĩkakĩtaa ũtomeew'a tũvesa tũnini ĩtw'ĩkae nthĩ ya ũyanĩ, nao no kyaũ, no sinema. Nyie nendaa mũnenga itumi kwa nini ninasema. Na namwĩa nesa, the truth will always set us free. Si ni sawa? Ekai tũvothee His Excellency Kalonzo Musyoka. Na nyie ndikew'e nĩneena ũĩ nũndũ wũkĩte nake. Nyie ndyaasya mũkanĩmanthĩa vala vakwa. Ithyonthe tũkevithany'a vau ĩ. Mũisisya ũla ũte sawa, na ũla sawa, mũmanye ũndũ mũũka. ũkũna. Lakini ko nũkũ need backup system. Na backup system ĩla nzeo nĩ kwĩta Yeova aũngame nake tũthi tũkose ũsumbĩ ũũ 2027. Si ni sawa? Nyie nĩnĩsĩ opportunities, na mwĩtavw'a mũndũ ũkũtinda vaya mbunge, na ũkũtinda akyene ũndũ kĩende. Na nyie makũlasya o nesa aheshimiwa ala mevo ma mindo ma broad base. Amakũlya o mwĩkaa kweli nĩ ũseo. Makasya, nĩnĩ wĩtũkũlya kyaũ, na tweethĩie kwĩka ũũ, na ĩvo tĩĩka. Nĩmwĩw'a? Kwoou ala ithyĩ andũ maitũ mataaĩsa ũsumbĩka ĩ, nĩtũakw'e w'oyĩ. Wacha Mungu akatuonekanie tupate kiongozi. Lakini nake nĩnĩsĩ nesa kĩla kĩngĩ kĩseo. Ndetĩtwĩkĩa ithyĩ no tionelikilye andũ. Na nyie ndikamũthokea tĩyĩ ndakamwene. Nũndũ nĩnĩsĩ syĩndũ syĩvo na maũndũ mevo matonya ĩkwa maseo, tĩkokĩlany'a na economy ĩkaseo. Wĩto nĩwaumw'a kwĩ mũvĩa wa ũseseei kũvikĩĩa na kwĩka mosako mũvyũ na kũvetanga aĩthi ma ngamĩle na ala mena mavuti kĩthekanĩ kya Mwingi National Reserve na ala methĩĩtwe maithĩna kana maithĩny'a na kũaa ene nthĩ isionĩ ila syĩ mĩvakanĩ. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ Doctor Rhoda Kĩthũku kavindanĩ kala ĩvikĩte kĩsionĩ kya kwa Kamarĩ, ĩla yĩ Tseikuru Mwingi ya ĩũlũ nĩ kaũndĩnĩ ya Kitui kũnengane ũtethyo kwĩ ene nthĩ ĩtina wa andũ mũonza kwĩthĩwa manowaĩwe nĩ aĩthi ala makwĩsilwa kwĩthĩwa me aĩthi kĩsionĩ kĩu. Nĩnĩtambũkĩte Mwingi North Constituency, Tseikuru Ward, village ya kwa Kamarĩ. Na kĩtumi kyakwa kya kũtambũka kwa Kamarĩ nĩ kwĩthĩa nĩtũnowaĩwe andũ maitũ nĩ aĩthi ma ngamĩa, na suo nũkĩte kwona andũ maitũ, na ngũmea pole, na ngwasya pole, ngũnengane pole syakwa sya mwanya kwa family ila sinethĩiwe affected na manapoteza andũ moo. Kĩndũ kĩla ngwendeew'a ũkũlya serikali yitũ nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩmeeka security operation kĩthekanĩ kĩu kya kwa Kamarĩ, nĩ kenda mavene aĩthi asu ma ngamĩla nini mavuti ala me namo. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩngũkũlya nĩ kenda ĩse kwĩthĩa serikali nĩyatwete ĩla yĩtawa Border Patrol Police Unit, kana Police Border Patrol Unit vaya kwa Kamarĩ, nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩmatũsungĩa mĩvaka yitũ ya kwa Kamarĩ, ĩse kwĩthĩa andũ maitũ ma Tseikuru nĩma protectiwa kuma kwa andũ ala makwĩthwa makwenda kũlika mĩvakanĩ yitũ mena silaha, nĩ kenda ala molika katika mĩvaka yitũ kana molika kwitũ, ĩse kwĩthĩa melika mate na silaha syĩtonya kũũmĩsya andũ maitũ. Maũvoo asu kuma Mwingi nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũthi ũthyũmũonĩ mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ thanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthenya ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthenya ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthenya na nĩ wa Nthenya Herbal Clinic. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya, ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Nĩwĩthĩĩtwe ũthiũkĩte ũimantha ũiiti mwaĩlu, ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center nĩtũetie ũiiti vakuvĩ naku. Ekali ma Makueni, wa kwambĩlĩlya wa matukũ 4 mwei wa 5, twĩkomanĩa vaa Wote, kĩliniki kitũ kĩla kĩ vaa Rubis Petrol Station. Wa kelĩ wa matukũ 5, tũkomanĩe Emali, kĩliniki kitũ kĩla kĩ vaa Equity Bank. Wa katatũ wa matukũ 6, twĩkomanĩa Makindu, Savannah Hotel. Wa kana wa matukũ 7, twĩkomanĩa Machinery, kanisanĩ wa Baptist Church. Wa katano wa matukũ 8, twĩkomanĩa Kibwezi, Kibwezi East View Hotel. Na wa thanthatũ wa matukũ 9, tũkeethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Ekali ma Mwingi, twĩkomana wa katatũ wa matukũ 13, vaa Jamlis Hotel, na wa kana wa matukũ 14, twĩkomanĩa Kitui, Parkside Villa. Ũka wĩkwatĩe ũiiti wa ndawa natural itaingwa side effects. Neena na ndakĩtalĩ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yĩũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791* *111#, na yĩla wathosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kwĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794 50 99 41. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwakathĩĩa mũsili wa makoani Abdullahi Warsame ĩtina wake kũnyuvwa ta mũsili wa 14 wa koti mũnene vaa Kenya. Aineenea kyathĩnĩ kya kũĩthw'a kĩthitũ kya Warsame, President William Ruto nĩwaweta kana kũkĩlw'a mũsili ũũ wa makoani kũlika mwanyanĩ ũũ nĩ wonany'o wa kana nũthũkũmĩte wĩa mwaĩlu mũvĩanĩ wa ũũ wa ũsili wa makoani. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki na mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome. To diligently serve the people and the Republic of Kenya and to impartially do justice in accordance with this Constitution as by law established and the laws and the customs of the Republic, without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence in the exercise of the judicial functions entrusted to me. I will at all times and to the best of my knowledge and ability protect, administer, and defend this Constitution with a view to upholding the dignity and the respect for the judiciary and the judicial system of Kenya and promoting fairness, independence, competence, and integrity within it. So help me God. I congratulate you, Justice Mohamed Abdullahi Warsame, on becoming the 14th distinguished Kenyan to earn the singular honor and privilege of serving as a judge of the Supreme Court of Kenya since the court's establishment nearly 15 years ago. Congratulations again to all of you, Justice Warsame, my sister Jedida, and Elder Gaturu, for your earning a place of great recognition in our republic. You have my goodwill and prayers as you get on with the next step in your careers. These recognitions are very well-deserved honors and distinguished milestones. I wish you every success as you continue serving our great republic in your respective roles and as you contribute to the advancement of justice, the rule of law, and the strengthening of our constitutional democracy. God, as our nation's apex judicial institution stands as the ultimate guardian of the Constitution and the impartial arbiter of Kenya's most profound legal and constitutional questions. I am pleased to note that over the past 15 years, the court has remained steadfast in the discharge of its solemn mandate, consistently affirming the supremacy of the Constitution, safeguarding the sovereignty of the people of Kenya, and defending the independence of the judiciary. Mwandĩkĩthya wa syama sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya, John Lorion Okou, nĩwasenda syama kũkwatĩlĩĩla na kũthingĩlĩla mĩao ya syama ũsakũaninĩ ũkĩte. Aineena kavindanĩ kala ũkũnengae kyama kya Kenya United Generation Party, KUG, mavalũa ovisinĩ Ilovi, John Naweta kana ateti metũmĩa syama kĩĩ kwĩyuna mo ene. Mwene kĩvĩla wa KUG Vincent Mũnywoki aineena ĩtina wa kũnewa mavalũa ma kyama kĩĩ nĩwasya kana nĩ ĩvinda ya amũika kũũngama na kwĩtya ivĩla sya ũtongoi. Naomba wale ambao wanapewa full registration. First, I would like to put emphasis on the need for records management. And then the comments are so And then you push back a bit. Yeah, Mr. George, push back a bit. Karibuni sana. Good morning. I'm Barasa Simon from Registration Department. Well, I know you have struggled a lot. I'm just praying that now the youth are not going to be thrown to And guidance for in every decision that we make, in action that we take. And the introductions would be this order: KUG, CFRG, NUP, and I know we have not had these issues of ideologies for long, but this is one of the things that we really want to stress for the parties. At least stand for something, you know. Let it be very clear that you stand for something, so that we stop having this cycle of parties that have a 5-year cycle. Election comes and then election disappears, and all the parties disappear. For the next election, you have different ones. Where did the ideology disappear? It went with the five cycle of election. You know, so I think it's important that as parties we articulate the ideologies we want to stand for, and that should actually be tied together with the national values of this country. Chama hichi hakitasambaratika baada ya miaka 5. Ukiangalia, chama hiki kimetengenezwa na vijana wa hii nchi. It is a party by the young people. The energy of the young people is what is driving this party. Sisi, we will include every person. We will have equality. Every person deserves equal development in this country. KUG is a party which will not entertain any ethnicity. It will not entertain ethnicity politics. It will not entertain tribal politics. It is a party for Kenyan and for everyone. Every Kenyan in the smallest village, they have responsibility and they deserve development. They deserve to be part and parcel of Kenya.